Siyang big boy, Oliver. Oliver. Dali siya. Come dito siya, dali siya. Sasha. Dili, mahaway ba? Ba't nang mahaway ha? Dali, Salem. Salem. Come, Adalin. Dito, Adalin. Dali, Adalin. Come here. Adalin. Come here to Daddy. Come here. Dali, jump. Jump. Dali. Dali kay Daddy, come here. Dili mahaway ba? Ba't nang mahaway ha? Mga kapangaway ka? Ha? Hindi away ka nila. Dili mahaway. Ba't na mahaway? Ba't ni mahaway si Tumi? Wala ka pangaway si Tumi ha? Ade, no? Ba't nang mahaway di? Ay. Suplado siya. Suplado pangaway siya. Yun siya nga pangaway nga bata. Ha? Di? Naayon na yung mga samad-samad oh. Ligo na puti ka sa ano ha, Friday ha. Maligo na puti sa Friday ha. Ha, adi? Dali, adalin. Dili mo friend na adi. Ikaw po dadalhin mo na. Ayun na yung katul-katul. Jump dito, Adalin, be. Adalin. Adalin. Come here. Come here, Adalin. Come here ba? Dali na. Dili mahaway kayo, Ruro. Hawayin ka ni Ruro kasi ikaw pahaway sa iya, ha? Wala kay friend? Si Daddy lang yung friend, ha? Si Daddy yung friend? Wala ikaw friend? Ha? Wala siya friend. Uy, ano, uy. Dali, Adalin. Bastian, come Bastian, dali Bastian. Come here ka, Daddy, dali. Come here. Come dito, dali dito, jump dito, dali. Dali kay Peti ka, dali. Come here, Bastian. Come here. Gamay siya tingog. Oh, come here. Come dito ka, Daddy, come. Dali na, dali. Mahado ka kay Adi. Come here. Jump dito, dali. Bastian, girl. Come here, jump. Jump. Dali na. Dali kay pet mo to si Bastian ha. Suplado siya ha.